Yeah, so ʻano nui ka heluhelu ʻana i kēia lā. ʻAno lōʻihi, nui ka mea, nui nā manaʻo, nui nā huaʻōlelo hou. So, hoʻāʻo nō, hoʻāʻo nō wau e wēwē i kēia mau mea. But, mea liʻiliʻi wale nō kēia. I mean, it's not mea liʻiliʻi but ʻaʻole kēia nā, nā hana nui o kēia māhele. Um, nā mea hoihoi loa. ʻAʻole kēia nā mea hoihoi loa. But yeah, okay, hoʻomau nō. Uh, hoʻomaka nō kākou. Ua lohe nō nā poʻe kiaʻi. Nā kahu hoʻi o Luʻukia. Ua lohe ʻia ka ʻōlelo ʻana, ah, e lawe mai ana nō. Hiki ʻia ana mai nō, hiki mai ana nō kahi makana no lāua. ʻAno hoihoi nō hoʻi lākou, ʻōlelo ana, e, e loaʻa ana nō he puʻuwaiwai mai kēia kanaka nō. A manaʻo nō lākou e kau ma ka ʻaoʻao, mālama nō hoʻi no, no ka hiki ʻana mai o ko lākou haku, ʻo Luʻukia hoʻi. A ma kā lākou, a laila, ua lohe ʻia nō, ʻaʻole hoʻi i liʻuliʻu, ua hiki mai nō kahi manu, a ke kāhea nō ka manu kōlea. Kapa ʻia he ʻūlili, ʻo ia paha ke kani ka mea e kapa ʻia, a i ʻole ʻo ia ka inoa o ka manu. But ua hiki mai nō ka manu, lohe ʻia me he kanaka lā, kāhea ana e kū e kū hoʻi. So, ka mea hoihoi, aia ka manu e kāhea ana nō iā Kūʻaiāliʻi, ʻaʻole nō ke ʻōlelo nei ka poʻe o loko o ka hale, he ʻelele nō ia, ʻo ia ka mea a a Kūʻai, a Kūʻaiāliʻi i ʻōlelo ai he ʻelele e hiki mai ana, a ʻo ia ka mea, ʻo ia ka ʻelele. No laila, ʻo ia paha ke kumu e ke kāhea nei nō iā Kūʻaiāliʻi. Um, he kō pūʻolo hoʻi. Um, kiʻi ʻia nā pūʻolo, ka pūʻolo, a he mau pūʻolo nō paha, ʻoiai he mau manawa nō kēia, he ʻano, he wā nō kēia kiʻi ʻana, ʻeā? A ʻōlelo ʻia, ua ʻai, ua ʻai ʻē māua i kou lokomaikaʻi. ʻŌlelo hou nō kēlā noʻu, he ʻai ʻē, ʻai, ʻai ʻē, ʻai ʻē, he ʻai ʻē, kala mai, not ʻai ʻē, ʻai ʻē. Debt to owe, we owe you. Ua ʻaiʻē māua i kou lokomaikaʻi. ʻAiʻē, ʻaiʻē. A he aha lā hoʻi e mālama, mālama ʻia nō hoʻi no ka hānai. Ua pono aʻela, kiʻi hoʻi. So, ma ko lākou kiʻi ʻana, ua uhi nō hoʻi ka hale i ka noe. A pōuli mai, ʻaʻole hiki ke ʻike, a. A ma, ma ia manawa nō o ka pōuli ʻana o ka hale, haʻalele nō ʻo Kūʻaiāliʻi kau nō ka manu, a ua puna nō ka palena o ka holo ʻana. ʻO ia ka wēwē ʻana, ʻeā, kau nō ka manu, ua puna ka palena. That's the, that's where they're going. ʻIke ʻia nō kēlā ma loko o kekahi, uh, kekahi mau oli. ʻO mea mea, ʻo mea ka palena. I don't remember where, what oli, but I remember that's what I, and then me kēlā ka manaʻo, i laila ana nō ʻo ia. Um, wikiwiki nō kona holo ʻana ma ka manu, ha, hala ana nō ʻo Koihoa, kāʻalo ana nō ʻo Koihoa, ʻike ʻia nō ʻo ia e nā kānaka lawaiʻa pākuʻikuʻi. He ʻano lawaiʻa nō kēnā, pākuʻikuʻi. Long fishing net laid in the reef, pākuʻikuʻi and splash water too. So, me kēlā ka hana a ka poʻe kanaka lawaiʻa, nā poʻe lawaiʻa. Uh, ma ke kakahiaka nō lākou hana nei, ua hoihoi loa. A ma, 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 ʻama nō ka lā, ʻaʻole nō um, fully out yet, yeah, it's just coming up still. A ma, leila, ma ia manawa nō e lawaiʻa pākuʻikuʻi ana. Um, a wēwē ʻia ma hea. So, you know, haʻalele nō kēlā, nānā nō nā kahu ma ko lākou manaʻo ʻana, ʻoiai. Aia nō lāua ke halehale nei nō nā mea, nā makana kūʻai aliʻi, nā ukana hoʻi. A ma hope, mau nō hoʻi ka la, a, ka noi, a ahuwale, a ahuwale a, kahi o ke kanaka e noho nei, or i noho ai. Hālalo kula ka hana o lāua, ʻaʻohe kanaka, ʻaʻohe ua kanaka lā. Hālalo, e like me hāhā, yeah? Feel around, hālalo, place under, lift up. So, aia nō hoʻi i ka papa moena, that's why, uh, i ka nuʻa moena o Luʻukia, ʻo ia kahi kapu, ʻo ia kahi o kona noho ʻana. Uh, no laila, hālalo, yeah, like flip the blankets and look around kind of a thing. And it's dark, so hālalo aku ka hana, ʻaʻole, ʻaʻole ua kanaka nei o laila. Nalowale, a, ai hea ʻo ia? A, nīnau aku nō hoʻi lāua iho. Um, a, ʻaʻole maopopo. Hale, I busy carrying the stuff, putting the stuff away. Um, kēia, akāka wau i ka ʻike ʻana kēia maopopo ʻana ka manaʻo. A ʻike ʻole iho nei kāua i ka mio ʻana mio ʻana iho nei a kēia kanaka hoʻokalakupua nui wale. Well, mio, to disappear swiftly. Um, quickly leave, quickly depart. Uh, ke kumu o koʻu ʻakaʻaka ʻana, it's like when you go to a party and you ninja out. I just go ninja out. I do that kind of a lot. ʻIke iho nei, i ka, aia nō ka mio ʻana. Haʻalele koke ʻana, ʻaʻole ʻo ia aloha aku, just haʻalele wale nō ʻo ia. Aia nō mahalo no ka mea ʻai, haʻalele wale nō. Oh, kekahi mea ʻē aʻe I thought was interesting. Lohe ʻia, oh no. Um, at the very beginning. So, lohe pono nō ka poʻe kēlā kanaka kau manu. Um, right here. ʻOiai nō ʻo ia e kūlō ana nō i lalo, while he was looking down, e hapakū ana, hoʻoha, um, hāpuku ana, e hāpuku hoʻomeamea wale ana. To collect, gather in haste indiscriminately and usually for oneself. Hapaku, hāpuku, uh, hoʻomeamea, to pretend and disguise. So, kēnā ʻano, ʻaʻole ʻo ia e ʻai ana, iā, aia ʻo ia kūlō ana nō i lalo, hāpuku ana, hāpuku hoʻomeamea. Kind of like moving around the food, playing around, just pretending i nā mea ʻai. Uh, so, haʻalele koke nō ʻo ia, mio mai nō ʻo ia. Um, just mio wale nō. Uh, so anyway, ʻo ia nō, ʻo ia ka mea hoʻākāka nei. ʻO ia he huaʻōlelo kūpono nō noʻu e hoʻohana ai. E waiho kākou no kēlā, um, kona hahai pololei, ka moʻolelo pololei no kēia kanaka. Yeah, so, ʻaʻole i māʻamaʻama ua, yeah, kēia ka mea, uh, this is where it gets exciting. Luʻu ihola ʻo Kūʻai Aliʻi i kona kiʻo wai, ʻauʻau mau, a pulu mai ʻo ia. Pulu ʻo ia mai luna a lalo, a kū ana i mua o kona kahu hānai. Komo nō, ʻeā? Kekahi mea, so, hemo ka malo pulu, hūmē ka malo maloʻo. You know when you go shower, most people think, hey, you know, you hemo ka malo and then jump in the water. Kēia ʻano, no, komo nō i loko, i loko o ke kiʻo wai me ka malo. ʻOi, a, ʻoi ke kumu, ua pulu ka malo. A me kēlā ke kaʻi no ka wewe ʻana, so komo wale nō i loko o ka kiʻo wai ʻauʻau me ka malo. ʻOiai aia nō ʻoe i loko o ka malo, a laila hemo ka malo. Hūmē nō ka malo maloʻo. A i kona hiki ʻana nō ka hale, e ʻōkuʻu ana nō ʻo Keʻālohilohi, ʻōkuʻu, um, hunched over, kind of bent over, crunched, whatever. And says, hey, is that you? I, oh no, ia. Um, ka mea ke aloha e lo iele, lo iele nei iā loko oʻu. Uh, where is it? Mio lo iele, sluggish and slow. Uh, lo iele nei iā loko. Lo iele. No ʻokina. Lo iele nei iā loko. Uh, keu, he keu ʻoe a ke kanaka lapuwale nui wale. Lapuwale nui wale. A me ke akamai nō hoʻi a hoʻopunipuni pū nō hoʻi. Auē hoʻi ē. This is where it gets drama, dram, dramatic. Lapuwale. Kanaka, kanaka lapuwale nui wale. That was messed up. Lapuwale nui wale. Foolish. You're foolish, mischievous. Eh. Uh, worthless. Where was I? I lost my place. Kanaka lapu, lapuwale nui wale a ke kama. Uh-oh. Uh, a me ke akamai nō hoʻi a hoʻopunipuni nō hoʻi. Liar. You're a liar, you're foolish liar and a cheater. Kainō paha he heʻenalu kau kēia pō. Eia kā ʻoe ka ʻimi ʻauwai ʻāina hou. I couldn't figure out what this ʻauwai was, but ʻimi ʻāina hou. A hoʻi mai nei ʻoe, hoʻopulu, hoʻopulu, hoʻopulu i kou kino i ka wai. Hemo aku nei ka malo wai a hume mai nei ka moloʻo. Me ka manaʻo, ʻaʻohe oʻu ʻike i kāu mau hana kūmakae iaʻu. Uh, I didn't look up kumakae, but it's like vengeance or being mean to me. So, kana nana ana kāu hana is being mean to me. ʻO ia ka manaʻo kēlā, i koʻu manaʻo. ʻO ia koʻu manaʻo no kēlā. Um, accuse, ac, accusatory. Accusing him. Auē lā ʻo Kūʻaialii. Auē hoʻi ē. So every paragraph they open with uh, quotations, even when it's not. So this is just auē aʻela ʻo Kūʻaialii. And then he said, Auē hoʻi ē. Pehea ʻoe i ʻike ai ʻaʻole wau i heʻenalu? I ka heʻenalu. Kainō hoʻi ua haʻi aku au, e hele ana wau i kūpuni i ka heʻenalu, eia kā, ua lalau au, wahi a kou noʻonoʻo lapuwale. Um, this is, I like this. Huh, how do you know that I wasn't surfing? I told you I ain't surfing, but, but I must have went go lalau, like go to kind, do mischievous stuff. Who told you? Your brain, your, your stupid thoughts, your foolish thoughts. Via your foolish thoughts were telling you that. Hoihoi no hoʻi kēnā. I know, it's kind of fun to explain it in, in English because it's easier to interject the mana, or I know maybe you can understand my English uh, translations a little bit better, but still, ka hana nui ka hoʻomaʻamaʻa ʻōlelo Hawaiʻi, so me kēlā nō hanai. But sometimes I think for this section I might because it's so interesting. E uhoʻi kāua. Ke makahiamoe maila wau, ʻoiai ua luhi maoli wau i nā leʻaleʻa, i ka leʻaleʻa o ka pae nalu. Yeah, let's go back and rest, because I'm getting tired. Akaaka nō. Ah, you know, hoʻopunipuni ʻoe, he kanaka lapuwale, ʻaʻole ʻoe i ka heʻenalu, kainō ʻōlelo mai nō ʻoe, heʻenalu ana ʻoe, a eia kā, ua lalau ʻoe. Eia kā, ua lalau au. Oh, ua lalau au. Oh yeah, eia kā, ua lalau ʻoe. Um, hele ka lalau, yeah, ka lalau. Mm, lalau like grabbing or doing other things. Um, doing lalau, hele ka lalau. Mischievous or naughty things. Um, but, and then, eh, nah, hoʻi kāua. E makahiamoe la wau. Luhi wau ka leʻaleʻa o ka pae nalu. E uhoʻi lāua nei. Ka pane a ke ʻālohilohi. So I don't fully understand how this works. But it's kind of like, kainō he hoʻi no kou, no ko, and then uh, we'll go through the rest first. Nou nō ka hale, nā mea a pau, he hale, E noho hale aku au ma lalo ou. E hoʻi ʻoe. Eia wau ke huli nei i kuʻu ʻāina hānau. So, maneʻi kēia hoʻomaka ʻana o kēia wahi ʻōlelo ʻana. E uhoʻi lāua nei. It's like you, I think it's like you guys go, you two go. Ka mea kāna lālau ʻana. Kainō hoʻi nō kou, he hoʻi nō kou, nou nō ka, I thought you were going, nou nō ka hale, nā mea a pau, he noho hale aku au ma lalo ou, e hoʻi ʻoe, e wau. So, you go. You guys go, you go. Eia wau ke huli nei no kuʻu ʻāina hānau. Huli hoʻi nei no kuʻu ʻāina hānau. E kiʻi ana au i koʻu pōkiʻi a loaʻa aku lākou. A inā he aloha something. I wish I could figure that out, but, um, and then ʻo lākou, I don't know what ʻaukahi is, I couldn't find that. E hele pū, e haʻi aku au iā ʻoe e kēia kanaka aloha ʻole iaʻu. Ua loaʻa ka hua ʻōpū, o kuʻu ʻōpū mai iā ʻoe ponoʻī mai nō e kēia kanaka hoʻohē wale. Hoʻohē wale, a kiʻi ana nō i oʻu pōkiʻi a i loaʻa huli hoʻi aku mākou no Nuʻumealani, ʻanoʻai wale, hoʻohē, coward. Ua loaʻa ka hua, ua loaʻa ka hua o kuʻu ʻōpū mai iā ʻoe ponoʻī, mai iā ʻoe ponoʻī mai nō. E kēia ka, I don't 100% know what this is referring to. Loaʻa ka hua o kuʻu ʻōpū. He got all of his, not his attention, but all of his, all of her aloha, or is she pregnant? I don't know, we'll find out. Um, but kēia kanaka hoʻohē wale. Kiʻi ana wau i kuʻu mau pōkiʻi and then hoʻi ana nō no Nuʻumealani. And kēia ʻaʻole nō maʻalahi ka wewe ʻana ʻoiai ʻaʻole maopopo leʻa iaʻu. Oh, this is a long video, so I'm gonna stop right here, but this is all interesting. Oh, I'll be real quick. Uh, kū aʻela nō ʻo Keʻalohilohi pea kua o ka hana, hele akula nō hoʻi. So, ʻano he hakakā nō maneʻi, ʻano uh, kou wahi keiki lā. Um, aia nō hoʻi i nā ʻau a kāne kaʻekaʻe akula no ka hālau e kūpaka ana, kūpaka, I didn't look that up, but I, I understand what that is referring to. I think it's like you throwing a tantrum like a kid. Yep. To kick and thrash. Kūpaka ana. Kūpaka ana i ʻō i ʻaneʻi ʻaʻohe wahi mea hoʻokuʻu o Kūʻaiāliʻi no kēia kūpaka kūpaʻakikī o Keʻalohilohi. Kū, kūpak, kūpakakī? Oh, intensive. Kūpakakī. Kēia kūpakakī o Keʻalohilohi. Kaʻikaʻi ʻia ʻo ia a hoʻonoho ʻia ma kona wahi e neʻeneʻe, neʻeneʻe i ke kūpaka ma luna, ma lalo, i ʻō i ʻaneʻi, piʻi ka ʻākau, piʻi pū ka hema. Hala he wā lōʻihi o kēia kūpaka ʻana a lāua, ʻano māluhiluhi maoli nō lāua i ka wai a nāulu heha pālula i ke kai o Kona. I don't know what that reference is, um, but maopopo nō hoʻi, kūpaka, kūpakakī nō hoʻi ʻo Keʻalohilohi no ka wā lōʻihi. Ma luna, ma lalo, i ʻō, i ʻaneʻi, ka ʻākau, ka hema, kūpaka wale nō. A ua hele a luhi, ʻano māluhiluhi nō lāua. A hāʻule nō, hiamoe. A moe, moe a aumoe, ala nō Kūʻaiāliʻi, ʻaʻole ʻo Keʻalohilohi ma, ma laila. Hāpapa aku, ʻaʻohe wahi mea a loaʻa aku. Hāpapa, yeah, feel around, ʻaʻohe mea loaʻa. Ala koʻo aʻela ʻo ia i luna, neʻe ka huli iā loko, ʻaʻohe loaʻa. ʻAkahi nō ʻo ia a noʻonoʻo aʻe, holo ana ʻo ia no Kona e kiʻi i kona mau pōkiʻi no ka huli ʻana a hoʻi aku no Nuʻumealani. Um. But yeah, I'm gonna stop there. This is about 20 minute video. But yeah, action.